بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. اوان چی کرد؟ او ما توان بار کرد؟ Rawestin gelî zalama. Ez bawer nakim Binyamin karekî wisa bike. Yê diyar ew çi karê wisa naketin. Nexêr ne, berê xwe bidene barê wî jî. Belê, hîn çi berê xwe bidenê? Berê xwe bidenê. Em şermizar bûn. Qedav te bikevin Binyamîn. Ev e çi kar bû te kirî? Ma tu şerm ji xwe nakey? Binyamîn, Erê ji rasta te dizî kiriye ka bêje. Em dê wisa spasiya serwerê Misrê keyn. Rastî wî kêm rêza li me girtî. Boçî? Te boçî ev di rasta wî de şermizar kirîn? Te em bêrêz kirîn û te serê me li dev xelkê Misrê çemand. Me di nav barî wê genimî de dît. Ev ê zelamînê hewa beramberî rêzgirtina me? Em beramber serwerê Misrê daxwaza lêborînê dikeyn. Ne tiştekê seyr e ku Binyamînî dizî kirî. Çimkî birayê wî jî dizîker bû. Ewî kemera bapîrê me Îshaqî ji me ta me dizî bû. Hîn tuxmekê gelek xirab in. Xwedê gelek şewe çêtir zanîtin bo yê guneha hindene pal birayê xwe yê bêguneh. Wî digel xwe bin. Dê ewî biben. Bavê can dê çawa şên bê Binyamîn çine dev bavê xwe? Çi bikeyn? Nizavî çi bi serê me îna? Erê ji rasta girtina we bo Binyamînî ji ber diziyê ye? Hindî ketûy te bawer ji diziya wî û birayê wî kiribû. Aha we nedît. Ev e her ew plan bû ewa dilê bavê me jê tirsiya. Baş e ma me hemiya peymanek nedabû baboy. Lê me hemiya pêk ve sînd xwar bû. Û me soz dabû em bê Binyamîn nezivirîne ve. Em dê bi çi rî zivirîne ve? Û dê çi bêjine bavê xwe? Ma ji kî ve dê babo bawer ji me ket ku Binyamînî diziya kirî? Me hemiya bi çavê xwe dît. Ma xwe ew dirawa lê nakeyn. Em hemî baş zanîn ku kemera Îshaq pêxemberî her meta fayiqa kiribû pişta Yûsifê birayê me. Û ma kî nabêjît ku tirarê zêriyê serwerê Misrê jî kesekê diyê kiriye di nav barê birayê me Binyamênî de. Ma em çi dizanîn gelî bira? Ya me bi çavê xwe dîtî di nav barê Binyamênî de hate dîtin. Em çi ji Binyamênî nizanîn? Erê ma em çi ji Yûsifî jî nizanîn te Binyamên kire dizîker? Ma ne şerm e ku kurên pêxemberekî hewla kuştina birayê xwe yê biçîk kiribîtin û heta nû ke xwe bêdeng kiribîn û heta nû ke xwe nezivirîbin, ma ne şerm e? Rastî hewe di şermizariyeka mezin e. Divê ca bes e gelî bira, da çarekê bînî bo qurtalkirina Binyamînî. Bît em bilez biçîne koşka serwerê Misrê û heger xwe çawa bît em Binyamînî bizivirîne ve. Ez bê Binyamînî nayême Ken'anî û ji vê rê nalivim. Baş e nûke em dê çi keyn? Em bimînîn yan jî biçîn? Bêhna xwe fireh ken. Em di her Binyamînî zivirînîn ev e. Ev e kurê Yaqûbî çend westiyane ka mezin bo me çêkir. Heta nîvro di xul hîvîya hewe girîn. Eger hin nehatin em dî çîn. Lêborîn ve. Serwerê Misrê neyê ber hevet gel hewe peyvît gelî Ken'aniya. Hîn hizir ken em dê Binyamînî hêlîne destê te da em dê ji vêrê çîn. Tiştekî bike. Ez te bi Xwedê dideme sîndê eger tiştek ji te bê tu tu bo me nekey. Daxwaza lêborînê dikem. Ez neşêm çi bikem. Ka bêje me çi deng û bas hene? Dê Binyamînî berden. Êdî ji we tên hîn bo me tiştekî bikin. Em şerm dikein zivrîne mal. Ev e nabît. Nabît em zivrîne ve bit em serwerê Misrê bibînîn. Yan destgîriyê bidene me em hemî birayê xwe bibînîn, yan jî em hemî dêyne zîndan kirin. Ez sozê nademe hewe, bes ez dê hemî şiyanêd xwe mezêxim. Ew tawana we li gel birayê xwe kirî. Gelek ji hindê mezintir e bi kêf de ber daxwaza lêborînê. Em serwerê Misrê gelek ji hindê meztir dibînîn ku me dest xalî bi zivrîn te ve. Hêvîdar im serwerê Misrê vê çendê bizanîtin. Hîn dizanin ku cenabê Yuzersîfî gelek û gelekê tore ye. Hîn carê li vêrê bin. Da sehkeyne ka dê şên çi keyn. Piştî demekî kurt dê zivirîne defhewe. Pê tu viyar tiştekê fab denef min û paşî bêne jor. Carê rast in. Da sehkê ka dê çi hête cihbecihkirin. Hew hemî înan. Me gote wana em dê hemî şiyanêt xwe mezêxîn, da ku serwerê Misrê rêkê bide te hewa hîmê nedefî. Ê, ê, nike ew li pişt dergehê rasiyan e. Dê destî lê deyê bêne jor. Erê ewa guman ji nexşê me nebirîne? Na, wana guman nebiriye çi tişt da. Binyamînî ji vêrê ben. Gazî hinde zêrevana bila bê nevêrê. Çimkî ew gelekê dibe umêd bûn ya wana bitin xwe nadene paş. Nimîsa bû, bêje bila bêne jor. Dîf yasa û şerîetê xelkê Ken'anê, ew ê diziyê diketin pêdivîye bîte bende. Û ev gotine hewa bi xwe ya gotiye ma ne wisa ye? Serwerê Misrê, gelek bende û xizmetkarê te yî. Ev ca qenciyê li gel me bike û Binyamînî bi dev me de li gel xwe bibey.